joto no dipor kaham ani si konsa video ni bising tei ang kebono sejana bo thangye kebono yasi solna bo thangye haifano niya sanjo jora wo sini tiprasa ni ingui jati da pohor bai da bisali mokol mukti nugui belai kheno kha khamka abagui se phayo so chini da pohor bai da bisal bkhau do khonang na bo kokno tanga inke kogono sajago muso kothuino khosaka hanke dud masa bo borok kothuino khosaka hanke khontai masa bo kokno nangui tong khata bo 100% ni bisingo 1% si hamya sanaile tongnai nini samung kaham khalai thani kebeng mung kabang mano phaine aiphano no tei bad baki joto kabang ma tiprasa joto okra sakra cherai khonai joto hamjago chini da pohor bai ta bisal no tei chini da pohor bai ta bisal kabang kedengma sal romoi no chini tiprasa saya su ya ro tei sa khamya treatment khlaijak mai ya rang su ya abo hairawo kabang mano chuba chu khlai phaibo phia ba tini chini bukhung no suba thani wo tamo buthaiman kha borok khorok noino lasi mung rojaka allegation rojaka buthai ka hamman kha abagai bukha khamna bukok no haifa no dara ang nro no koina ni muchungo noro khorok no ingkha chini chati se chini tipra sarok jeba khorok sa khamyangai kalai tongkha khe rang kuri treatment khlai jagoi mani yangai tongkha ke chung poilawo da pohor bai da bisal hone se mung ma khulai so aboni bagai no chini khorok ni dara no ang koyo khorok ni chukli bai chung je khamya ungja su ya no khuni borok rok chung da pohor noi asamung tongmani asamung non rok lama kasaro ta yakar laijati 100% no 1% hamya sanai tongo tebe bad baki joto hamjago chung logewo tongo dara song nirok samung khlai thani chung support tongo logewo tongo tei chung hai kabangma rugi ungnai rok no treatment khlai thani suba su khlai thani wo dara lama kasaro taba thangdi chung nango nirok ni sampli chung nango nirok ni suba su so aboni bagai no dara nirok khorok ni chukli bai chung bemar manja kabangma no tongo chini tiprasa ni bisingo tabo kebo ba kabangma si kalaijak tongo bisna do aro ni bisingo chini bukuk hasina abo to belai no khatungja khamsine hunai ki abani pore chini bukuk remi debor ma bo haino busukse khakamung kotor tongo bini mokol operation khlaina bagai chini da pohor help khlainai telangoi abo haino busukse ma kotor tongmani aro ni bisingo ang bokhorok se patient ang bodara norok no asawi tongjawo ang treatment khlai thani suba sungmana hinai abani bagai dara norok boini chukli bai norok ni samuno tamu thagri thangbai